Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratiṇṇaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ, yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ. Yaṃ nammadāya nadiyā puline ca tīre, yaṃ saccabandhagirike sumanācalagge, yaṃ tattha yavanakapure munino ca padaṃ, taṃ padālañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamallike suvaṇṇapabbate sumanakuṭe yavanakapure nammadāya nadiyā, pañcapadavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Iccevamaccantanamassameyyaṃ namattamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave, paṭivedayāmi vo bhikkhave, khayā vā ya dhammā saṅkhārā appamādena sampaṭihattāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā vitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame 11? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Avijjā bhikkhave pubbaṅgamā akusalānaṃ dhammānaṃ samappatiyā anavadeva ahirikaṃ anottappaṃ. Avijjāgatassa bhikkhave avitassano micchādiṭṭhi pahoti, micchādiṭṭhissa micchāsaṅkappo pahoti, micchāsaṅkappassa micchāvācā pahoti, micchāvācassa micchākammanto pahoti, micchākammantassa micchāājīvo pahoti, micchāājīvassa micchāvāyāmo pahoti, micchāvāyāmassa micchāsati pahoti, micchāsatissa micchāsamādhi pahoti. Vijjā ca kho bhikkhave pubbaṅgamā kusalānaṃ dhammānaṃ samappatiyā anavadeva ahirottappaṃ. Vijjāgatassa bhikkhave vitassano sammādiṭṭhi pahoti, sammādiṭṭhissa sammāsaṅkappo pahoti, sammāsaṅkappassa sammāvācā pahoti, sammāvācassa sammākammanto pahoti, sammākammantassa sammāājīvo pahoti, sammāājīvassa sammāvāyāmo pahoti, sammāvāyāmassa sammāsati pahoti, sammāsatissa sammāsamādhi pahoti. Deseti no anabhiññāya deseti no appaṭihāriyaṃ. Tassa kho pana bhagavato dhammaṃ desayato no anabhiññāya sanidānaṃ dhammaṃ desayato no anidānaṃ sappaṭihāriyaṃ dhammaṃ desayato no appaṭihāriyaṃ karaṇīyo ovādo karaṇīyā anusāsanī. Alañca pana no dutiyā, alaṃ attamanattayā, alaṃ somanassāya. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno saṅghoti. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvuttā viharatha ācāragocarasambhūtānumattesu vajjesu vajirassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesu te. Tasmā tihaṃ sikkhitabbaṃ. Sampannassīlā viharissāma, sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma. Ācāragocarasampannānuvajjesu vajjesu vajirassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesu te. Evaṃ hi no sikkhitabbaṃ. Chindasso taṃ parakkamma kāme paṇuṭṭhabbamānā nappahāya muni kāme nekatamupapajjati. Kayirā ce kayirā tenaṃ daḷhamenaṃ parakkame. Sithilo hi paribbājo bhiyyo ākirate rajaṃ. Akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchā tappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Kuso yathā dugghahito hatthamevanukkantati. Sāmaññaṃ nūparamatthaṃ nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṅkiñci sikkhiraṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vātaṃ saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye raṇṇappalagāmino, athāyaṃ itarā pajjā tīrammevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā paramessanti maccuddeyaṃ suduttaraṃ. Kaṅkhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇīto, oghā no kāmakamma vipāke yattha dullamaṃ. Tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ kittakalesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athāsakaṅkhā upāyanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ, yadā ve pātubhavanti dhammā. Ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athāsakaṅkhā upāyanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi, yadā ve pātubhavanti dhammā. Ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhāmanubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ, koṇḍañña.